ʻEiki. Fiefia pē. Ko ʻaupito ʻa e ʻatau fāmili fakaʻosi. Ko e 356 ko e mita lōloa. Nofo pea ke manatu he ko e nofo tutuku, ko e moʻui ne ʻalu, he kuo ʻosi pau. 356 he ko e mita lōloa. ʻIo. ʻA e ʻatau fāmili. Nofo pea ke manatu he ko e nofo tutuku. ʻIo. Ko e moʻui ne ʻalu he kuo ʻosi. Nofo pea ke manatu he ko e nofo tutuku. Ko e moʻui ne ʻalu he kuo ʻosi. Ko ʻetau nofo muli ʻikai ko e ʻapi eni. ʻIo. Ko ia mamahi ko e nofo ʻe teki. Ko ʻetau nofo muli ʻikai ko e ʻapi eni. ʻE tofiʻa e mamahi ko e nofo ʻe teki. Maui mai ʻa e ʻEiki ʻalu he nofo taimi. Kuo ʻosi hono laini, heʻikai toe toloi. Maui mai ʻa e ʻEiki ʻalu he nofo taimi. Kuo ʻosi hono laini, heʻikai toe toloi. Fonu mai ʻa e mamahi, fiefia e kakai tui. Ke ʻalu ʻi he hala ni, mo e ʻamanaki lelei. Fonu mai ʻa e mamahi, fiefia e kakai tui. Ke ʻalu ʻi he hala ni, mo e ʻamanaki lelei. Pea te tau ʻalu leva nofo ʻi Tafaʻanga. ʻA tali ki he ʻOtua, ki he ʻaho ne kotofa. Pea te tau ʻalu leva nofo ʻi he Tafaʻanga. ʻA tali ki he ʻOtua, ki he ʻaho ne kotofa. 848 ko e mita kalo. Siʻi kau mamahi ʻi heʻeta fononga. ʻE toafa ni tukuange ʻa e kovi ʻo māmani mo hono fakaʻosi. Sīsū ē, ʻofa lahi ʻe ngalo nai he hā. ʻI leʻo vanavanaiki mai, ko hau ki heni ʻapi Tamai. Siʻi kau mamahi ʻi tangi ni honge he fiefia. ʻOku ou sio atu ki he takimuʻa, ʻoua te ki noa ʻo Elipia. Ko hota mafitoa, ko ia te ne ikuna. Ke ʻo vanavanaiki mai mo haʻu ki heni ʻapi Tamai. He toafa tangi ni honge he fiefia. Ki he takimuʻa, ʻoua te ki noa ʻo Elipia. Ko hota ko ia te ne ikuna. ʻE kau pilikimi, mou kātaki pē, ʻa hono mamahi ʻo fononga ai pē. ʻOku taalo mai ko ē naʻe pale, kolo ʻo e moʻui ʻo hiva maʻu ai pē. ʻI leʻo vanavanaiki mai mo haʻu ki heni ʻapi Tamai. ʻE kau pilikimi, mou kātaki pē, ʻOtua Māfimafi. Ko ia. Ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Mau lea fakataha mo e Senituliō. Ko koe pē ko homau fiefiaʻanga. Ko koe pē ko homau nongaʻanga. Ko homau ʻamanaki leleiʻanga ʻa e ʻAfiona. Kau fakataha pea mo e ngaahi pōpoaki ʻo e pō ni. ʻAi fasi hiva mālie kuo nau fakafeʻao. Fakalāngilangi e tuʻutuʻuni haohaoa ʻa hoʻo ʻAfio. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ia te ne feau ʻa e faingataʻa ka ko e lotu lelei. Naʻe fakahaohaoa mei loto tatau. Pea ke foki kia Sīsū Kalaisi. Pea ʻomi he pō ni ko e lolo pōtea. Ko e holoholo melie maʻa e ongo fāmili. Ki he fahuʻi kaeʻumaʻā ʻulumotuʻa. Lopeti kaeʻumaʻā Sinati. ʻA e kaungā maheni, ʻa e hoa mai kaeʻumaʻā siʻene kiʻi fānau. Kau muli kaeʻumaʻā kaungā vaʻinga. ʻA e kaungā ako. Naʻa mau fanongo ki heʻenau manatu melie. Kau mālie lelei ai e pule vahefonua. Kaeʻumaʻā siʻi kau faifekau kotoa pē. Kau taki lotu kaeʻumaʻā e siasi. ʻOku mau kau fakataha he fakafetaʻi pea mo e fakamālōʻiaʻi. Ko e tōmui ia ʻo e ngāueʻanga fakalaumālie ʻo e pō ni. Mau fanongo pē mei he kamataʻanga. ʻi he pōpoaki pea mo e tala ʻo ʻenau ngaahi matātumelie. ʻOmi ai ʻe Palei ʻene pōpoaki maʻa kimautolu, ʻoku mau kei maʻu e faingamālie. Neongo pē ʻa e sipoti, neongo pē malaʻe ʻo e